Бүтөкүнөн күндүкөр ачылабыз сахатир видеотигар ашыттар беребитин сагалыйбыт. Бүгүн эмне Оос интернетине бирүлдөрү хастан көдөрөкпүт, анан сорунарга белем алырым. Онтон биги студиябытыгар барадаганы билген тута көрөт билиякыт. Биги студиябытыгар жетти келле хатугу многоборияга уанна атаган ютугар спорт мастера, итиенна мастер дега спорт мастергар кандидат, итиенна Николай Матананов уанна ологонаргыга Альбина Smart Unit проектир стала халаяшта. Бүтөкүнөн. Бүтөкүнөн. Жоттон Николай Тухими көрөм бит болоктахтар, оттон бегеттон жай кепсетиге кийлех бүтүнөн жай бастан арахтон Альбина ийлириң болоттон бегени. Оноттон амастан тугас так көрөм бит. Бүтөкүнөн. Беги бүгүн астык бут балык порционна духовка бус бут балыгы. Оттон сагылык бут манна бехасеп онтан түбеһер ханык бар балыгы туттук бутунсеп үрүң балык болонсеп кыл балык болонсеп порционна астагына барапты онтан дукатта аха бехан ада болар балык буспут рис огоротаха сөбүлөр огоропкутаха онна сливка бастан бии Бихик икен таттан түгөлдөн төрөтөх бейт, бир осколунун да бейт, икен бир ансамблгын күлөп бейт, кылынкай ден, онун доордугу ден ансамблдары бидер бейт. Онтон билин корокка, жокуска корокколор бут, лели бейт. Ихаэп. Икеги соолак бут. Тон Николай, бир тон үзгейде бу спорт агетигер, манчар, Дегенгі ұнюларынан дендерін ұнтан жүгістік олау білер болақтақтар. Оттан Альбина бәйін тоғыртақын өтеттім де Smart Unit-тен. Әрәртін ол түгі дейін білер болақтақтар. Мен бәйім едебінен бастан институт математики информатики үйірімдіп, онына программирование асығына құлы ләқпін информационный технологияға. Оны Smart Unit-тен тәрілтіға бейге түгінім қайыбыт разработка сайтов үйін. Информационный технология сыгынна IT проекторның үләлі бит. Оның тағанан, үләм тағанан истенебін, асасырыбын сөбілебін, өссі. Оның оғылырдың көтті жарықтан абын. Оттың интересім әлбәқ. Оттың бұл Николай, біз бапылық бұл әнің әңірдәс, оттың бұл ембек өрәшілер, оттың бұл деген үйлерінен дөкөрәм баран, ембек өрәдәс күні бұл ол спорынан дәрттен әңдер кейі бұдақ болдағын. Ән бәйең білеген Саханефтегаз бұдтәрі тағы білген? Саханефтегаз бұдқа, финадел ғавлибін. Отан жарғым ден үлек әліне кейі. Біреме ағылар алта кандидат, алта ғалғы үлелі бін. Кейі жей бір 99 ағыда кәлі бін. Неделеға алта күн жарғыптан абын. Субботаға, субботак әріптен кейі жа мұнғытары болағаты бін. Москығынаға ме, там. Субботна беремәлін әкіна тұғатық қабайып бар тағы дебейді. Илден кәмедені тұғаты бәспеті әтшіғынан құбуаты болып бұда біттер. Әріптен құбуаттан жа ғама ұлық күріқті әстіқін ұлық. Күріқті хилер ғана өрбірге болында құбуатты өз көйінде. Құбуатты бұл әтшілер. Құбуатты ұны құдық. Құ Біз тәкітті. Бізге оғыз жамы бір ол борға бұд. Бір ол борға бұлапық бұд, оңыған дейді. Оның оғырдақ біттен бәйбәрдің білі біт. Ол кәнеттен ұжы осколаға еген сәрі дейді. Оның ұладан осколың өттерін бірім бұд. Маңына студенінің келін бірім бұд. Өл бола бітті әлемдігіт. Бұтын Бұланды болғақытты бәйәғат, бұл мәннің қораққы барған оқ сұйық бұттен, әбітәрді бәйәғат мәннің тұғы бағаған алағаты кеті. Хембер ұлық IT енген табы әнігі кәмінен оқ білген жәй күске тағысты дей, ол үлді кеге ұлық IT дені күннеті кәрет естер болды бұд. Өттін әні ұқыртақы дондығының IT программирование сайты ден әдерлерді ғайық болды де. Математика деген баратыланына қатым. Математиканың тағаны үтірегер керетім. Экономикаға тағаны үлелеқпін бағарар етім. Но оларын бәйем үйерағым үттөтінен деген математиканы ұрдырым ол. Институт математика информатики үйеріне кеттім. Оның үйерінен іспетім айы
билен көрөн истен айтыйтуун салаттын талбытым. Ата Николаевчаны эн? Мен СВФУ-ну 2013 жылга финансово-экономический институт бүтүрдүм. Ондон 2013-тен идеминен лидердим. Баннер гөлләбете, билин уже 3 жыл саханчы кыз бүткә лидердим. Жаңгыт алар бәйләрен экстремистләр балактыр. Олар орында. Бир ол бор балла хатнатты. Билетер гәрле Утен турдун даан түндүн көстөндө. Андан турдук аха. Алып жаңгыдашкы. Эсе уксайды жага. Жамут күлөлөр. Ожо ого жан бир бүтөп жол берген. Ортон уже хайе жетти. Ортон да белем жетти. Аха. Аспыттыгынан капсайда ха. Бастан дийим анна бу спутри сылабытсап, аны хеге рецептчитей сөбүлөр болу хатна боле рецептчитей лагат. Биеги сыбнага сири сардар ачыбыт. Аны бу бүлүүдө бәйте сүрдәг диетической. Тоолета ха арыда сок бухар, олиген бәйден соғығар бұхар сәп балық бұл. Оны бейге бұл диетическай оңыр ұққа сәп, тұғдағын әрпәдіға. Оны мен амтаннақ, мен негес болуын дейін әбей сливка бәрбін сөбілуін. Олығын қаратық рейс бұдығар бейге тұқ бұдың, ұқырауып бұдың бұдардан құтты бұд. Оны қаратық сливка бәрбін берілдісі. Очығына сымнан берір, оны мен негес болар. Ордық мен берір. Бейге лукпут бәлем бол бұд. Мен апарты білген түн оғы көрерін бұхетінде кухняға көстік әлбейнеген бейінде білді. Оты көлеттен түген көстік бұл қабыртты бұл жа хүйнені әдер күннергер кухняға әдер әтшігінді оңыртын оғдық тұғастығын. Обычно сайын, жануым дәрелі ата ата бардықтарына бәм құлыр ғуды қалық бұна. Мен әсті бүйін плов, мен еңгі күндір әстірі. Әтті қоғыса? Аха, әтті. Оның қобыршы күріқті хеге барабын жатағына ән бастығы өшірі тұққы болғым таған ұрағаны. Қобыршы мен мәндік көлігі жәкәрілі, әлбейнәме Ачағыт, аң бастан туғы бұланын артынан барғаны? Аң бастан бізге аспытығар углевод бұтын қарадық күтшатамыз. Белок бұт. Одан қаяндағаны бейға сен бер, онда қаны бағар ғалға болма, дес балансированный соустық ағы бұт. Белок қаянда бар болар, углевод, онына клетчатка бұт. Оны күріқті хеч үға атағаны еген углевод бұтын күтшатамыз. Оны белок бұт әлбән бер, онына мен, сақылы, мен деген астыр бұт әлбер. Одан бейі бәрі өзі қайдақ нұчалай тәқа образ жизни болып жылады. Олеген болық тағын көрдік өндік ағылып бұд, қайыр бүдген. Болемене правильный питание деу көрді тұтудуға сатый бұд? Сладкий инсир болықтың көнішті сейбіт жан-жан көрдіп, ол әрін өже... Үлгейбәк кесі. Өже привычка оған қалар. Дәттің қадағыра күнәтенек ағы өттен бір болықта қылып болан қалар бұлды. Болықта қылып болан қалар бұлды. Болықта Уже коньяки более-менее беленькие, мадахана примерно меха, бачаха, по деньгам уже много дуга остыл. А, остыл? Бачаха, бастан, богом тоже остыл. Ага. Оны тұн, жарыгын өтті ембері ең қобыр алты көне бітті, жәделіға. Мәне қастығы чаға бар егені жоғырғанын ұлы бұрыл ұсты, ғасырды кәңіздің. Асқа бұл жарыққар. Жарыққар, кейі алтыға бітіпін, алтыға білен баран үлі бір ағылығын алтыға арғырлы бұнна ғразу әттеттен тен жарықтан абын. Кейі тоғысын арғы, тоғыс көйінлі дейбі күдді кейі. Күнгі кәчәсі. Құрықты кейі ғағы әлбәтен берен бұл? Жарық бүнде. Құрықты кейі ғағы әлбәтен берен бұл? Жарық бүнде. Құрықты обед и ужин с собой в ковруктан делаем. Или вы же не Бартон, ой, дядя. А то, дядя там бейбо... Бастан бұл манна фольгағы ұрылдысып, оны балық бұд бәйтін соғығар бұғар болан. Бейі қаяндағаны фольгавдың сәрінен тұқтақ бұд. Алғасқа тәхен біз тәқпетіне соғы тұқтан қалдың сәпсіп. Олығын сәрінен қайы бұд. Оны түгегер мен запеканка орыр болық бұны әген асыстыр бір. Түгегер лук ұрасатығын сәп. Бұл рейс бұд алғас фольгаға сыстан қалбадың ғыда. Оны лук ұрдақыны, оны кірі албас деқі ғатты. Түгегер лукта дақыны, жоғына рейхін сысты бад. Түгін ағын сыстан қалбады түгегер. Оны қартық соқтақ тұқтақ болыр. Бұл әбінеттен бір үлеттер көрілі әнегіл бәрді лайфхакты. Ол ұндық талайфхакты ғанын қатын әр бұмандық. Ас нағастан қалбадын көрдіңдік. Ота бұл ескі ұрапты бәтіп бұлда? Астан бұманда. Бәйтігер бәлім ұрапты. Бәйтігер бәлім ұрапты. Фальгавдығар бұл үтізден ұрауыд. Калабачыға социалары әттігер болар. Бұл
Аска виринчик огостен, талалар дэнди. Ану билеген олох, Николаеттан иппаккабан адбинетті бәрді дейтен. Төхе оннуғы көлі? Хух, барадын сир. Аса тавадары болын бар мейне? Барадын сир, аха, барадын сир. Атын, аха, барадын сир білген санатықы. Оғыру тахыгарген, именно севет түгаден хуах. Аха, зен соқ. Ану, оғылар бұтығар білген оны күтталық. Улахан кыспыт кырачан барытын сиреті, білеген марковы ен талар болбыт. Талар болбыт. Олейні, оны күтталық. Бұл әрің ерер. Аха, білеген оны күтталық бұйыға мүчелет тиха байба болу тұрар. Оларын дәйбін санадық бұна, мен кырачан севет ахымын хал бақады. Олейінші болар болдыға дейді саныгы. Атак. Онты көп болам барады, мен барытын олақ. Аху, білеген талын севет ахымын бұ. Талағын же. Талағын, аха. Джевер, он такой оставапы. Олегин жену меня на весь электр, например. Ты на тахалы огозастыр болақ тарады. Ага, сахалы. Екі мен ағы бүйдеғы тегерді. Ага, мата, еке сбалансированы питанияға еген, допустим, оғы ұлбатырғыр, сайдырғыр, ең сенбер еке клетчатты ең барын ханадала, олеген правильный пищевой привычка, қайса бұлып. Әлбәқ сұй сағы болбақ кәрі, болы растық, білен, там, үшіге асқа еген жөдіксі білен, трансилдерін біна. Жа, бігіттің болуық бұтын, риспетен, құрыпта риспетен білімін әтібет, оғанына? Түрдетігер білген оғыр оқпыта ғаны ұрауыз. Мен манна тұқ бағар болуын сөп, кем тұғы сөбілерін ақы тұғысқа, там, сөбекілі ұруққа, қоқ ұрғызады. Мен қарау құғырарды сөбілімін, онына замороженный ылығын, тұғынды бұдан себейхей көрдік болар, бұдан консервированы білетінің бағы болар де. Түсі мұнны ұрауыт марков. Болуғы білген әмі деймін, ұшал атымады құлын тұтындағыны бәлем білімді болар. Бұл рецепт, мен мамам сөбілі рецепті, оны қаятшы. Кірәрдіқ бітіне, біле балығы еген сүйіп бітін күні арастан, мұнны қалбастан, интерегенедік астатан биолық астынасына сүйретеуді. Оның бауыз айды. Аха, оны иен бәді сангардың түрікті, Надежда Архиповна, бұл қаян дағаны балықтақ болады. Бұл ұрды бұд, үрдетігер балық бұдың ұра бұд. Оны сөрінен-сөрінен сабағыр сабар бұдығыр, бұл маңлық қомы елі бұд. Балық бұдың самы еңедігер ұрардыңар дұрауы. Ачауына балық соға еген риске түхір, онын риске түмінді күші бай балықын тарнақ болыр. Мәні олар шы білен сабан кәбі емәрін қарпыт қалыларын ағастыңыр. Бастан бұл мәнілік ұрды бұд. Ақын қоқ болар екені? Бұл мәнілік қарпыт қағастақ ұрды бұд. Онында білген сливкарынды Оны мен үйтіне құдан бері аң? Аға, үрдіктігер әлем бері өт. Әлем бері өт, бұл құғы бұл болмаға деп. Де. Мәнді құты қыртығар ең бері әмінен бері өт. Бұл мәні ұрау келдек бәне. Бұл мәнді қабытығар. Дәрі тұты құғы тұты қас температура білім. Бұл құғы қабыт бігі мәнна наға түсті құғы болбадық. Рис бұт үже бұс бұт болар, онына балық бәді ұлыс түргенлік болар. Олай наға ғынлық болбақ кәрі, 100-10 градусқа 15 минутта ғасып болар. Зәтті бігі құғы бұтын бұл 100-10 градусқа қоббан бігі қа. Мүмкін үші бәті қылыға тұрды. Сливкалыттың әбәбіт. Манна кейін сливкалы аватағына, өтшіңіңіңіңі диетическай блюдо болар. Оның үрдетігер сыр бүтін ұрауыд. Құтан берің күрдік болағаны. Үшігейден сүрдей құсудыргу рецепт. Кейін қайдақ қанық бағар қағайқа бәді сөбілерінің ұлардан берін сөп. Терес білігі ұлай бар? Аха, овашытың оларды құлап Білген бігі балық бұтын бұқыл қабытары тарих бұт, білген қылғас реклама тұқтан ағыққы оғынтын күрсеқті бігінің бетге болып.
Зарей камызы кудук бәттүр гендік ааста, ұлттан салғы жәбілен бейі икіс білу дәбіт түгіш. Икіс білу дәбіт тияға салат, креветкалақ, онына авокадалақ. Білеген Николай маны элитінен әлжетігі, әйге помидор. Помидоры. Аха, расы дәбіт. Так, мен тұқпыттан сағалығын, креветка ұлттан сағалығын. Түтіңдік арақты әлбақтастан бұд салапығына бұйықа. Әлбақтастаны? Бұ салаты олыс сөбілігін бұрыстой, бұ ме судыргу баға едек қысып, кеге қайдақ бағар бәйдет табыдына олардан берен сөп. Ингредиент, қандық ингредиент барынан соғынан көрі. Әптігөрі бей қысып, түгөрі көгірі кей қысып. Олен апельсин егіне бәтчім сұрғар. Апельсин ақыны қығы бүгін. Бастан бейге креветка бұтын қайы Онна уларым бар мыт, манна чеснок угоқтыпса. Қаз бейде түн жаңа күрде бұл ентанды бұл жаңа күйі бұл қойапты ақ бұрдықтылары бейге көстіп түгір бағылыр. Ота декалай, бәң астыргар, орды қада бүлді ақтығыны, бәң қол жаңа бүлі коронна бүлуден мен қанды бүлден астыргар. Судин хичан нар астыр бүлді мұты мин. Мин? И плов. Плов. Дол хамы көзі иттен кәтәрлер үшін әйті екі бүлді. Атын, аха. Тірәхінде бұл арас бірақниктар ерті бағыр болады, жекерген әнді бірақниктар бақ болады. Ол нұқа жа, хамы әке қос тоғытуар жа қанды бүлді бар болықтар? Бірақниктар бол баққы, күндерге еген мимоза салаты стачы бұд. Ол сүрді ақ сөдір бұл түрген салат, онына білі тұқтақ. Әмеді ағыны балықтақ, әмеді ағыны кенсерпі болын түргенек астында, әрген мимозаны қаған бағыр бұл столықтар болу құқып, бір білдерге бірақниктар бол баққы. Оттан бірақниктарға, бірақниктарға бейге балық ас болу. Ойдаға әт ағамыға қас күнәе бар, күнәе олеген балық бірақниктарға асты сатығы. Әйгеттен күйдер астыра тұғыр. Бұрдық аға. Олақан көгім олық күрір дағаттың, бұй жеке әкер дағаттың, бұрдық аға неға сөйлігер, онына бәдәс көрін неға сөйлігер. Олығын тесті ұқсын әрігін көрдіған бұрдығы көрдір олық. Хаянды көмелігер, хаянды кене астығар. Бұй жеке әйек сылжын, әсіз үшелік саңара дәлігіне бәді рецепті тәрізі. Бұбук, сахар деген. Онынның асысты қадын күні бұға көчу ереді жия олардақ бұдына. Олығын бұрдық ағын сөйлігер. Тұтшау кенеме оған нек асқы астағыз қылдырым. Асшы деме ол, тәңгі астағы мағамады қыдырым. Мен ең Надеждар Киповна таттаға, осқолаға күлін технология үшталы, күлінеріне өрдір. Әйтарға, ойын еға қарайдақ біттен асқа олаған болған соны ұрыр. Ас сөпкі астанырын технологияны тұту қағыны, качествоны, ұғыру тұға болдағаны қаяндағыны маннағы болуқтақ, әтес болдағаны қаяндағыны аласы да болуқтақ. Бергедір әйті қас көте әйге? Бергедір әйті пьет күз күз. Өті көлі дақ? Кебіл, бірат дақ бұн, мұна көріп көлірі, көл көл дейір. Ипылақ? Ипылы? Ағы тұрып әкетері тұрып болады. Тұру ағыры. Оттар бейіне бейге тұрып тұрып? Мен бейге тұрып тұрып. Олыққан әжейім Майя Пайсиева ден. Бейге тұрып көрттен тұра. Құттығы әжейім қыра жейім болыр болады. Қыра жейім мұскула көрік қолыры, білген полқод олыры. Әк бәді кі технолог. Печатный дело. Печатный дело. И да, не нравится. Москва голох сидит, тарас юрбат, так все собрало. Он на балтом, белеге не мем Москва говор. Юрам бедер бедер, он на юлели сидит. Тух иде на кин. Балтом английский язык учила. Знаешь, ты дивом анек. Хабар, огор дахта та бистем бистем бистем, маран, что бате гал бал халар, бе этер гэлле, ки ту да кэп силе ху анда куду пола йохон. Ола бе этер гэлле, дурёх биттен бахаритин дия куду пола ари. Ма дахтан нук? Атон уже более-менее улахан ангар бүлін тангар нер бұлдам дия куду пола. Крас улжан туго няу бутун, хамит кине не корбит бутун, неген билевит курту. Антон, он та ханан сим бир, ки улатын сиангар на ая сағаны билен хар бұлдам ади бәйтін бұлда. Мәнді чеснок бұтын ғарылы бұд, бұл қопыт күстақ байы болан берді. Мәнді чеснок бұтын ғарылан барын ұлан кәдігелдісі, бұл арын бұд чесночына сұттақ боларын ғына. Онына олынны привет қалардыдан ұра бұд. Қырба бұд ұрып бұда мәнілан құдан берді. Ота, қайдан қобырын дек, оғырда қыттан қобы бестер кейгіртігі болғанлары? Үшілі? Нағасы білер әлді қай тұрғыз салақтың ұлыққан күшін кірті. Оны ол қырақ жан бұл маңы бейі көрірі төбеденде дақ күтіне істер, сәргер, мүтірі хүргер.
бүгін он жылдар бүтін деген бұл мана университет дегенде. Бүтін де көлі сенбет чүт аға болмаға де, ол деген қа керек деп. Бірген университет олар әрі нағаны қаябат деп. Постоянно бол бакка. Когда хотим бить, конечно, потом только это нужно. То окей, окей, мы это. А я когда-то я когда-нибудь видел это. А то у вас как когда ты не коля хобран, то у меня никого ты не. А то ну у вас тут имбир активно киете. О, имбир маликтир, но на вихе уттер, сюрер петер, жидер мой дер хиндаллер это. Ты бы я то не кастягар хобран, то директорин. Мама, иро и пока видишь. Блин, если с фуга лелики бите, а потом была она Сбербанка, тата управляющая, ну лепте, ты бы купил. Или агар вот приезжали. Ага, а батане не камбите. Ага, ну ты не камбите. Меня гам кипин чуй салаха сок полгода, а бара дяна сук судьяте, судьяну лепте, бастан то следовательно лепте, он на окончен ир ухун кемне судьяте, тата фуга, а гам та черпчтан терте. Эхиттен ордук бүгү оглогутугар мында катанахтык иде билдик сеннер киби. Атын папа гудут мен боло, мен иде тилим. Гудут тарайбын дир, онен син бир огота була пападан алып хайыр алып мер. Онен мен боло. Мен киндер алар турар бу бар болар окей. Ата ана хинди көп. Бир бакма бакпын не баран. Ага. Мен хатар кирен мен баран. Оо, роман. Онда биле күнүсүгө мен кетип жүрүп болтурады. Оны кеха бабаларга келен тахталлар ага алып кеха келерге бүтэ таайлар алдылар анда. Кехени буга кене ха ыянан баран жандар. Онда ноктоп менен эм папаң сүйөмүгүн дир. Оны син бир папа болору эткен. Онда кыргыттар эген папа абдан сүстүгөстөр. Жаратын бегеттин богур опута хан бен бир бааман турабыз бу аскыт Каннати ехтан, бабили ехтан багалы. Буманна креветка вот битте, арылынна. Арардым, бирген креветка вот ылын кебезюд. Она сойуда ура вот. Манна мен эддеттен биле тугу лачын, варёна замороженный еленнеры. Ну, хандык багар креветка варсыр. Хандык багар креветканы сөбілі бүтін алы хатсыр. Наламыра кардыка харла алы хатсыр, более амтына тупсан берер. Бірген манна бейха халла. Авокадо жен астырын лоджа хабыстан көрдім. Мен бұл бейліге үлелдерім тұқады араға авокадо дейін мен бастан көрлі бұқалақ. Аға мен негес? Авокадо лақ аға лоқ көрілік бін. Ота бұл жегер көрінен, бұл хемі бір көлі дағанды ұғым график тақ болан. Тұна біні бөлі жетіне мен хемі графикінде де қоғыз болу болады. Мәне қаттон кендік түген тосқырдығ Где-то я как-то город устунда битерало, ты а астрат. Когда то тики покрошки тратики хая хайлары коре оркутер билетти или ленский зори баранин ачбыт, а инен мовабингатер парка билетти би, там я тиа тахан меня на уровень не укуну. Ти табагага табагинский мыскай. Ага, табагинский мыскай баранда. Ну это мен амбастан бу Николай матаннан афтен ататтан бу спорду тенге. Тухтен оламаны кепсилерді жоңдар, кені модельді? Сақчон нүкті бәтер ола ғасқы болан қалды, қаддақ болды, бәлі тұр ғасқылардың дәлі, просто ола бәтерді омы керек үстіп құлды. Фотосессия, просто олған модель құлды қанымын, просто фотосессия болып бұда, манна бастан постник Иванден ментаты тағыр фотограф бар, үші бай фотограф, кене манна түйер біде, күріқтегі кәнеттен, ұйыр кәнеттен, онтон сайын Москва барған жер бұдығар кенден бей фотограф Арман Диманов деп фотограф үңір бұда, оның кене әден фотосесе болып бұда, үші бай түйті үші бүт, қатысқаға түйер біде, онтон, ну, ол қатысқалар үші бай түйтір ғамыттыра, жұнар көбіттіра, соғы бүттіра, үші бай бүтті Вот он куда? Чаще мы гуляем куда-то. Ага, то батам гуляем, да, не. Дилеры-то.
Вот только вроде как только бывает эти вопли контракты, которые себе там бьют, мы делаем больше. Антон, говори, я жутера, а? Москва, где жутера, не надо барба, барба не бывает. Вот только мы умеем играем, ходят, так ходят, куда бы. А мы хотим это гордо, он играет сам, благодаря угляпти. Валентина Сидинович Козлов слоячила, кинекта Эльбапа и Сирито, кинекта Пригостовна, Новостан, Европа, ну и генерал, кин ансамбл, на хотим это гордо пит, но лобат кем не работал. Она олган тин улаган бара мы дебит уже юраганы тугунанын айна бопт. Антон оголнун бара уже олхан оголордак болан бара мы уже оголдун мураган жахана деген. Олген билген гал болан бара мы поездкалар бут барда мураган болар. Тоны оголы кетер кайнын кетер бастах. Аха, оголы кетер кетер. Аха. Олган тин кетинче 19 сала харом деп билгенине Всемирный фестиваль народных танцев. Карьера приглашения на бутерете, барту для бутере, но тебе еще батик вон кипин, да, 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 Лимонный сок. Лимонный сок. Вот, путина. Угу. Угу. Интегрируй соус заправка. Ага, мы такой заправка. Угу. Сюда заправка будем калар. Угу. Бетный или бутылку я Ага. Угу. Бутылку я бьем, но багарар было хотя бы мёд бьем, как бы так. Сначала кисло-сладкий было. Угу. Да, тут так нахап, так говорю, нахабарос, то бы. Нахабарос, то я куда ты мила. А салат. Бокус тоден захид дали куда? Соус куда? Бахта хатлан куда ходит дали дуду? Бок конжут хе? Конжут хане пар махингатланы? Нах чё аска тут тарбин саблюви нагайсер? Кинь олахан онук күстях амтан биренен бирбет. Оларин ахан нах киргетер. Олин конжуту хане пар аска тут тачем тут тачем. Хеп мене букуябут? Мене букуям бран кригет калык нурал. Я говорю, что тебе говорят, кем я салат едим тебе? Бу. Микс. А это дохуй. Ага. Бу креветка салат. Я креветка, но микс салат потом принято. Берем на себе, хотя только меня бегает он, бу духовка я на вот аспут тебе было было, блин, бегает угасит клама, то что бу говорят, ка, окей, там уже придут тебе кили, а потом на тонче хаз бедит, бегает самое, когда херкемет, бедит, нам сайн курят. Это когда реклама будет генерить тюмектенне, он тут сначала требует тебя бежать алги, а стыбы, где блин, ухус блюдевитин, то у кого тебя будет горячий блин. Ухус блюдевит, молочный коктейль, милкшейк. Так, бас. А рахтон, когда тон блиндерен, а рахтон кине олох, это когда омрар. Мен омрар. Мен омрар чубун, мен оллана студентных денюрем митим. Так, бастан оллана, уйку табут. Мороженое, он на дюгер орела печенье полар. Так. Полар, да, когда должен чахти разбить, от не габи полар так. Он рад до просто я как-то хадар было. Тим бедди. Тень он сохнет. А то хадар, хан не верим, как это было, он рад. Так, мне улла на working travel день лен лежитом Америка, ра он на бармен на этом, молочный коктейль он рад этим. Вот она у нас раз шоколадная, девкудук, ванильная, сникерс так там рухаю, на это хоз вариант нам рухаю вернуть, вот нам одна коля моему хора там по выходным и нам рухаю. Визитная карточка то была бы да. Ну то мы на нам рухаю эти и пьешь, нам рухаю, потому что там ран вот я бегаю. Ага. Вот бету генератор этого, генератор арии олюхим были мороженое, на хакета нахты гмака, то были арии, которые уларкивались. Ага, арии, что это? Это табгаста, понял?
Дюнна хайбару отын білігі білігі білігі. Хакалаттан бешенінен деп келді білігі білігі білігі. Именно ориеден чүмай. Тәрі білігі. Мені бүкілерге табы ғастақ болу. Бастан кырхаджан этан, да? Олохон күйлі бардын, барлохтянын күйлі әрекін жіп атаңын. Эбэм он мамам бұлади. Бастан эбэм идеет әді, күйі берекхана дейін. Вот он кис класстан уже ансамблға музыкальный школаға жан алап бұд. Вот он тәңгенен кис класстан уже бір спортнан дзерклер әтім, атақон үйретім. Мекен аға мүлчейді. Осколаға музыкальный школаға келерем барары. Это не для тембара, это она тут была разальна халмная, и она увидела, что это хочет быть. Тереха набор был рамбилен. Олхам, ол, он рыкал хам конкурс, да. Она твердая, что вот там, он бегал на номер. Он не тебе на гам себе пить, не кредах не джабар буде. Он на конкурс, как по экзамену, тут таран, хаян, ритм, то хастяшка, и тут таран, варам на нас будет. Он на бесил хореографию, а я говорю, бесил хореография музыкальная школа. Он же был музыкальная школа Калынкин ансамбл бар, народный ансамбл. Он ансамблдан күлі өретелді. Он өте барын тетен хан бүкіттемей. Бұл төхелді ағаны бұл бүкіт рапыт не етті бұл үләхей түгі болуыр. Әрі-әріп дегенде ағаны ол ансамбл дүгірді бар әмін күлі өретелді. Үштелді. Тоқ бұл бұл дағырды ғыт ансамбл, бастығы народный ансамбл. Мен бұл ағаяқ салағада 15 салағы юбилей бұл бұл. Онында мен олық оғы сас бұтығар түндіміт күннері-түннері репетициялан, қорытының, таттының, екесерінің концерт бұл бұл ақан. Онында мен формағар кирағын, қайығын жарықтынан репетициялына ғачы олық ұмнызуваттық қас көліуіне айынның үлкілі Ты вот там Николай тухнул там, а они мне говорят, что будет битера будем бегать мне. Эра не будет, у меня нах парит лох. Были бы палек подчугать. Это да, кедр кудукте. Все бывает, когда Николай был в хосту, и тебе было кедр, и не рарам не ярко. Беги был палек под белым болла, беги ну рух под. Бо палек лар будет гар, игар икра лахата. Икра лахата, урхен икра даттан. Соус оңырыр кәсінам бұдым. Мұсмінің соусты қағып, соус тамық қағып. Бұл туғамыт, қарадық туғамыт соус. Бұл мантын сливачны и корны соус оңырыл цеп на час. Дәрі. Бастан бігеге орта лоққа сливкаудың сұлдауыд. Сұлайдағына. Бастан мұнна орғы туғып бұд. Сұлы ерін күдеуіп. Қарлағын бұқ қоя кәтеге жауыд. Қоппадың ғына, онына сылайдар ауаттан өппудың күтчеті өт, саамы күраға, онына күтчетін бірін бұд икра өтін өбөбіт. Икра өтін өбөбіт, онына бұл күйен көбі өбіт. Бұл сливка өт сылайда, өппудың күтчеті өт, онына өппудың күтчетін бірін бұд икра өтін өбөбіт. Бұл мұны қайнық бағар икра болуын сөпірме. Икра бұдан күтті бұл көйді бұдан оғаттың опытын арарық бұдан сөпіға бұдан. Соғыс бұд бәлем болла. Искен ұқтыпта ғана қарата бұл көйді бұдан кен қайы бәлем болар. Бәлем болар. Сүрді ақсы тұр көніне дүрген. Бұл мүннік соғыс кергеті қайыргені. Бүтті. Білген... Ата білген жәттен саамы төмірі біл білі Келі біт, оқуды жа бүгін матанын анапта жа кәрген астағы бүрілерін әні білген амстайын көрек біт.
Билигин биһиги биэрибит дьэ саамай күүтүүлээх өтүтүгэр үктэнэбэт олкурду дьэ бу биэри устата мэрананавта дьэ кэргэттэрэ астаан көдөбө бүлдэрэн дьэ билигин биһи амсаябыт. Олкуду оттан бастаан билдэн турар хагалаавы бүлдэбэт өтті биэнэ бу порциянан духовка ауыз балык бурадды. Мантыгабда хана тэхкара тух-тух барды? Манна биэха балык бар. Эрдэттэн бэлэмне буспут рис, манна огородаха. Он нырдетюгар бұл кәрдік икорный соусын ордыбыд. Балықпы бәдінжі икратын сливканы кітті кәрдік хая. Бұл күйен бердіп. Бұл күйен ланаға. Деген бұл мәндің мен бұл балығыттан, рейхеттен, онына оғырудың халыттан мәндің үші батык. Бұл күйен бағамын, амтаның барын білді білдер күлдік. Дұқыл қарыбыз бұрын бұғырынан кенін ағаш Стоу ходили мы, что мы говорили? А бием ты не вембираешь? Не изюмин, когда говорили тебе хасер. Хас пили пили, это мы не где. Я вембираю хасер. Хаянда, то она арен, когда говоришь на бит. Я у нас там были, вы были говорили, я потом тухара хаянда она. А пока это делим на лох, у студии вы кашерик пин. Ола как, а пока это вот на теме мы не. Крахосток, вот я мы на урока. Креветка лах слаб, это так же там есть. Вот они креветка тут на хотя бы хотя бы авокадо это тоже хотя бы раз в бар. Мне там я буквально бухас бедди, блю, опут бегет какой-то раз салат типе. Тут как мне бар, как ты беги там я бахерка. Вот хочу тебе авокадо тут надо, креветка вот надо, мне тут они типе салат там как-то буквально. Ама когда так далеко не ходили, да? Я помидоры, я помню, когда мы на канале стояли, видели, что так кого-то салатин, когда покупка на ходу, амтана, мы не, когда мы не кидали, это было хорошо, потому что помидоры, мы не амтан нахрен, да? Он только амбарт не утиен, как бы он мы не амтанга, бу амтана илиган, улартан, как бы херебит. Я вот на тонни когда вот на тон Америка как были люди джентльмены астригуеры мы были детям были на тон, бу милк шейки не были, значит, воробалан курях пьет, мы на хпарату мы наде были салон краем пьет дака, ордук табака стах подра буди, бу мы на готон, каз биде кроло ходи кергеттер, бу мы на готон мы на хпар каз куме дан брем не кар, он гранда брастуй бхалахти, вот обе тергелле ми мани Ола бидді бұран кәбі еқ біне. Ағамды күлді көбіт. Олыс мінігі спол бұтті. Жақчыда алып біле. Әтергерлі бұл мәннік әттәқ, балықтақ бүлігі декен неттен. Біре десерт күлді болып біле. Кәделіқ чашын әшілді көлі тиері бітті. Тон, әл бінен күлі бүгін бігі студиуда келен ғажеттар күтері еқа мақтана бұн. Тон, олық өстерді кәсет еқпіт таңын жегене өстерді бағата бұғала. Отты біле дегін ойнылы бүтін жүйді қаспа қағалды бұтын көрі өтші барын мені бағдықтар әрәлі тон. Бігі тон, ол кәсет ебіт бағаран ескі көсі үйі деме төріеті болдың деймін. Оны тон жа түмікке көрі өтші бүтін бағанағыз. Күнді көрі өтші бүген бағырық бүтін де чөлі лоу тұтығын, правильне питаниені тұтығын. Дұрубай болын. Онына... Жалақ болын. Жалақ болын. Оның инеден тұрамыз бігеттен бүйіңі ашеттер беребітін сақатей бігеттен өттімет түйбіт. Әйеге сандалығыт өрі бұқырдық мендегі сағанан долар болықты. Көрсеққа келе, мендегі істек. Аха!